Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee order li tuikhangachei kasang leihaira da former Chief Minister Birenna Governor li hānghaira, independent inquiry pohaira. Manipur Assembly dissolve sāda fresh election sākhavai MPCC President na demand sāhaira. Manipur li popular sorkar khuirākhavai Centre kala State na hotnada leiya kaji BJP MLA na hānghaira. Leikhayang ator. Aja Tangkhul Express TV wui pao Ringaophi Ningshen ina pāmida lei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipur kaphung pamli khaung kathar semkhavai official legislative record li ain ngacheikhui kahai leihaira da former Chief Minister N Biren Singh na hānghaira. Maram hi social media Twitter li kapishokta former Chief Minister na kahāng, Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee Order 1972 wui tuiyarli khangachei leihaowa. Gazette of India extraordinarily notify kasā original version li ngatamlaga State Assembly na publish kasā Rules of Procedures and Conduct of Business wui kazang Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee Order 1972 chili khangatei leihaowa da Biren na hānga. N Biren Singh wui athishurda Scheduled Matters wui azingli Second Schedule Clause 9 chi Gazette of India li hithāda zanga, quote unquote, the appointment of successions of chiefs or headmen. Kha Manipur Legislative Assembly wui version li ngaraikacha clause chi, quote unquote, the appointment or successions of chief or headman da zanghaowa. Hāngda khalei hi akhana headman ngapham khuikhamaron kaja ngashan zatkhanā athishurda naotunna ngapham chi khuikhamaronli kahāng kala ngacheisang kahai tui chiwui athishurda headman khuikhamaron maningakha appoint kasāda leikahaina. Kateokhamang khangachei kaja originally of da kazang chi or da ngacheikhui kahai chi grammatical variations maningmana kha legislative intent ngachei khamina da Biren na hānga. Tui ngacheimi kahai china ara chiefs maningakha headman ngapham khamili ngashan tui khangachā zatkhanā naotun eina katā traditional successions chi mashurla appointment mikapai khamong shokmina da Biren na hānga. Kala china customary practice mashurla administrative pangshap khuikapai apong khami ngasāya da hāngsanga. PTI pao athishurda maram hiwui vang Manipur Governor li memorandum misangda Biren Singh na kahāng, tui ngachei khami china customary la legal clarity maleila khaung kathar semngasak haowa, la customary la legal clarity maleila village leaders kapangpai ngasak haowa. Chithāda otsak china khaung ramsom chungkasangli ngachonda khaung hikathā historical maningakha traditional legitimacy maleimana da Biren na hānga. Kala china ngalei maram kala leiret khangayet chungsang khaung machut khamili kasak leingasakda hili hill areas li governance sakpei ngasak haowa da hāngsang. Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee Order 1972 wui tuili hithāda katharan khangachei khuirāhao khala khipāwui authority zangda khangachei khala phāshok khavai independent inquiry leikhavai Governor li pohaira. Kala tui ngachei kahai versions chiwui azingli khaung kayākha declare sāmi, chiefs la headman kayākha kapangsang khala kachi makup makaila kahai review sāmi khavai Biren na Governor li pohaira. Maram hi constitutional kala cultural sensitivities zanghaoda transparency, accountability, legal order leikhavai thakta phaikar khuimi khavai pohaira. Manipur Pradesh Congress Committee, MPCC President K Meghachandra na Centre kala State BJP sorkarli panglāk eina yathaira. Manipur Assembly dissolve sāda fresh election sākhavai demand sāhaira. Aya Congress Bhavan Imphal li press kazip kapamli Meghachandra na June 25, 1975 emergency kahai maramli hānga. BJP kathān sorkarna kharewui emergency atam hi aruihon Flag Day sāda mayonda chitharan tui sorkarli zakshida matui kakhuili MPCC kathānna china mamayākhangai phongshoka. Meghachandra na kahāng, Prime Minister Narendra Modi wui azingli aja India hi undeclared national emergency eina ngaraichāda lei. Modi sorkar azingli violence mataikasang, free speech namkashan kala press freedom li attack kasā chungsangda lei kachi hānga. Samvidhan Bachao, Save the Constitutions Movement na BJP wui zakkashi chitheihaira kala chiwui khangachee eina maga magada phangā hi Flag Day sāda mayon kahaina da State Congress kathāna china hānga. Employment zangda maram ngatateidawui vang BJP na tuimi kahai otsak eina masāmana yaruili mislead sāhaowa da Meghachandra na Modi sorkarli makhamiya phongshoka. Ngalei hiwui ruichumnaobingwui kachot kachāng rot khamaratli mayangsangla Prime Minister na electoral katongpali mik zanghaowa kaji Meghachandra na hāngsanga. Meghachandra na BJP li kasirda animated suspensions eina khalei Manipur Assembly chi ngalāngda suspend sālaga fresh election sāmi khavai demand sāhaira. Tuishot zingkum khani kahailala ruling party na chingri kahai makhuirāmi rarthura da Meghachandra na hānga. Manipurli popular sorkar khuirā khavai BJP legislator kala central kathānabingna hotnada leiya kaji Lamlai Assembly Constituency MLA Khongbanatpam Ibomcha na hānghaira. Ithumna phaningungpai, Meitei Kuki communities khanini shiwui lungli khangatei khalei chi matharsangrangla khaina tangda Manipur elected sorkar khuirāki kaji sakra da Home Minister Amit Shah na hāngda masangranga. BJP Manipur State Office Thambal Sanglen Nityapat Chuthek li BJP Manipur Pradesh President Adhikarimayum Sarda Devi na thānda kazip pamkahai chili MLA Ibomcha na maram hi paomibingli kahāngna. State li elected government khuirā khavai level ngatateidali khangarān sāda lei kaji hānga. Kazip chili Singjamei Assembly Constituency MLA Yumnam Khemchand li zanga chi. Ibomcha na kahāng Manipurli popular governance khuirā kapai political atmosphere leingasak khavai state kala central BJP senior kathānabingna chān khangazek leida lei. Kharam thumrā thangla Thongju AC MLA Thongam Biswajit wui shimli kazip pamda BJP MLA saikora na maram chi ngasāna chi. State BJP President na team semda state legislators bingwui theikakhui chi BJP National President li hāngkhavai chihovaiya chi. Ayawui kazip chila rida ngasanrā kahaiwui follow up na da hānga. MLA Ibomcha na kahāng stable kala representative government khuirā khavai kasāli central sorkarna kachuimida concern saikorawui shurkhui kakhui kala cooperation darkar sāra. Arishangli patients bingwui vang kommei khavai kala atam mazangmei khavai Regional Institute of Medical Science, RIMS Imphal na digital facilities haimihaira. Patients bingna ara OPD appointment kakhui online sāpaihaora. Arishangli mashā mavālala Central Government's ORS portal hoda www.ors.government.in li OPD appointment kakpaihaira. Appointment khuikahai tharan kachichāwui appointment ID samphangda arishangli khavā tharan ID chi OPD counter li milaga OPD sheet khuiki kachina. System hina ngarai kapam suitāmida registration process paimei ngasakra da hānga. RIMS na OPD registrations counter li scan and share system la haimihaira. Counter li OR code chithei khami chi mobile phones eina scan sālaga patients bingna athumwui token numbers digital screen li chithei khami ngaraikhuipaira. Chithāda kachichāwui atamwui vang kasāngsāng nganing kapam maleimara. Facility li shichin khavai patients bing Ayushman Bharat Health Account, ABHA ID khalei darkar sāya chi. ID chi official ABHA app maningakha RIMS li khalei ABHA ID creation counter li sākhuipaiya. Token dispensers li OPS premise li haimihaira. Coex chila kachichāna OPD consultations la diagnostic service wui token khuipaiki kachina. Patient friendly digital service chi mathālāk eina shichinkhui khavai RIMS administration na yaruili kasat haira. Air India Ahmedabad plane crash wui data extractions haophok haira. Aya Ministry of Civil Aviations na chānpao mikashok athishurda cockpit voice recorders, CVR kala flight data recorder, FDR data analyst sāmahungda lei. Aircraft chiwui CVR kala FDR chi akhana crash apamli tarik 13 thang samphanga, akhana tarik 16 thang samphanga chi. Standard operating procedure shurda data khuikashok chi domestic law eina international obligations li shurkazakta sāda lei kaji Aviation Ministry na hānga. Hikathā investigation wui vang Aircraft Accident Investigation Bureau, AAIB hina designated authority na. Air India flight AI 171 kala Shatwui thili AAI bing investigation sāphokta tarik 13 thang multidisciplinary team semkahaina. Data extraction process chi achahon tarik 24 ngazin haophok kahaina. CVR eina FDR data analysis sālaga accident chi mashokranglakha kathāda zatsākhala kala shat chi khina shokngasakkhala theikhui khavai sāda leina. Indian sorkarwui Operation Sindoor azingli Iran wui eina Indian ruichumnao 272 kala Nepalese kathumli vāphungkhuihaira. Operation Sindoor hi Iran eina Israel wui tuishot railungli pankasā Indian naobingli vākankakhui operations na. Athumli Iranian city Mashhad wui eina special flight li phungungda tarik 26 ngayā sailung pung 12 khalangdali Delhi ungzanghaira kaji aya officials pao shoka. Operation Sindoor wui azingli Iran wui eina Indian nationalist 3446li shim phungunghaira. The External Affairs Ministry spokesperson Randhir Jaiswal na Twitter li kapishoka. Ithumna phatheipai, Iran Israel rai chi 20 tarik 13 thang Israel na Iran li strike kasāwui eina haophoka. Israel wui Operation Rising Lion li Iran na ballistic missiles eina ngahānkada matailak eina Tel Aviv kala Jerusalem li sāzaya. Achahon tarik 24 eina tangdawui pao athishurda ngalei khaninishiwui mi thingthing sāzahaira. Iran li 600 lāngda thihaira, Israel li kathi 29 kahaira ji. Rākhara marang kachāng Prime Minister Narendra Modi Manipur li ungmangra kaji pao samphangda lei. Akhungli Imphal kala Churachandpur li project ngatateida tharkat kāmira kala project kathar ungchishatra da hānga. Pao chi North East Now wui athishurda kahāngna. Imphal West District li semkahai Civil Secretariat chila PM khungli tharkat kāmira da hāngda lei. PM ungra kachili ngasunda Churachandpur li helipad semkhavai kala shongfa repair sākhavai khangarān haophokhaira ji. Prime Minister ungki kaji hiwui khangarānli matailak eina Manipur Chief Secretary PK Singh na yangsangmida lei da pao china hāngsanga. Project kupkahaibingwui report state sorkar department ngatateidawui eina centre na kazim khuiphokhaira ji. Prime Minister Modi na Manipur li 2019 tharao kachāngwui eina maunglākranga. Aja ungmangra da hāngda khalei hi marang kachāng horzak kahai tarik matheimana kala official confirm kasāla maleimana. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Legislative Assembly Hill Areas Committee order li tuikhang ngachei kasang leihaira da former Chief Minister Biren na Governor li hānghaira. Independent inquiry pohaira. Manipur Assembly dissolve sāda fresh election sākhavai MPCC President da demand sāhaira. Manipur li popular sorkar khuirākhavai centre kala state na hotnada leiya kaji BJP MLA na hānghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pāngwanada khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.